Landwirtschaft en Spraak. Kummt jo nich so oft vör, aver nülich seet ik mal in'n Fleger. Ik harr mit mien Dochter en langet Wochenenn in Wales tobröcht. Nu weren wi op'n Weg von Great Britain trüch na Düütschland. Ik seet an't Fenster un schreev Dagbook. Marie weer blang mi un slööp, un blang ehr seet en groten Keerl mit rosige Gesichtshuut un ohne Hoor op'n Kopp. He weer ähnlich oolt as ik, harr jüst so grote Hannen as ik un harr jüst dat tweete Beer to faten. Dor fröög he mi op Engelsch, wat ik denn jüst dor schreven harr. Un ik vertell em, ik schreev Dagbook, siet över 30 Johren, un sü, wi kemen in't Snacken. Wat denn mien Business weer, wull he witten. Un ik sä: I'm a farmer. Dat harr he sik dacht, anter he, bi de Pranken, de ik harr, groot as Schüffeln. He lach. De ganze Minsch wackel un lach un lach un wackel, un he fung an to vertellen. Dat sprudel blots so. Na 2 Minuten harr ik klook, dat he ok von Hoff keem, nu Goorner weer, veer Döchter harr un siet een Johr alleen mit sien Kinner weer, denn sien Fru weer vergangen Johr storven, na 'n Hartanfall in de Nacht, in siene Arms. I was a mess, sä he. Un wi keken uns in de Ogen un weren beide kort dorvör, eenfach tosamen los to blarren, as of wi de besten Frünnen weren, obschoon wi uns jüst eerst kennenlehrt harrn. Un wi snacken över unse Familien, över unse Hööf, över uns Öllern un Geschwister un wie dat weer, op en Buernhoff optowassen, egal ob in de engelschen Midlands oder in Noorddüütschland. Un wi vertellen von unse Treckers, wovun wi drömen un wat wichtig is in't Leven. Un an't Enn harr ik dat Geföhl, ik harr en nieden Fründ gewunnen. Ik sä to em: Dat weer doch grootordig, wenn du as Buer oder Buernkind en anner Buern- oder Buernkind dröppst, egal wo, egal woher. Man kann glieks lossnacken, as harr man sik sien Leven lang kennt. That is true, sä he, agriculture is a language. Wie recht he doch hett. So heff ik dat noch nie sehn, aver dat stimmt. Landwirtschaft is en Spraak för sik. Un wer dat kann, kümmt överall op de Welt trecht, tominnst wenn he anner Buern dröppt. Nu weet ik also, ik snack nich blots Hooch un Platt un Engelsch un en beten Französisch un en beten weniger Schwedisch. Nee, ik snack ok Landwirtschaft. Un jo, ik bün Buer un ik heff Frünnen överall op de Welt. Wi kennt uns an uns Pranken. Un denn geiht dat Vertellen los, dat Uttuschen un dat Verstahn. Ik freu mi dorop.